Kakailian iti matlaunyon na ipaima kadagiti mannalon ken mangalap ti 117 million pesos agatad dagiti alikaman para iti agrikultura ken panagkalap. Dayta ken Nagduduma damag iti Region 1 isang bahin ni Dianne Monica Tucay. Iti La Union, naipaay ti probinsyal a gobyerno ti agrop 117 million pesos agatad ti agriculture machinery, equipment, inputs ken rehabilitation assistance, kas livelihood support para kadagiti mannalon ken mangalap manipod iti probinsya. Sigun iti Provincial Agriculturist na punduan dagiti na ipatumpal a programa iti Sidong ti Republic Act No. 7171. Pakairamanan ti Hybrid and Certified Seed Assistance Program, Mechanization Support for Rice Development, Provision of Inorganic, Organic and Foliar Fertilizer, ken Nagduduma. Naawat ti tulong dagiti mangalap ken mannalon iti new motor pool building sa Jay Barangay, Sevilla, San Fernando. Iti Ilocos Norte, naisayangkat ti Technical Education and Skills Development Authority, Ilocos Norte Provincial Office ti Provincial Skills Olympics 2026 iti maysa a kadakkalan a mall iti probinsya. Tampok iti kompetisyon a nakaiparangan dagiti nakipasat ti kinalaingda, manipad iti sangapulo ket maysa a skill areas kas iti electrical installation, graphic design technology, carpentry, welding, restaurant services ken Nagduduma. Panggap ti TESDA nga italo dagiti ipatpatumpal da a programa ken serbisyo tapno may pakita ti importansya ti technical vocational education ken training tapno mapatibkar ti skills development ken workforce competitiveness. Iti Pangasinan, nangisayangkat ti Land Bank ti Aligwas MSME Fair a nakapokus kadagiti micro, small and medium enterprises babaan iti Nagduduma a financial solutions ken business development support para iti digitalization. Babaan iti aktibidad na iyasadag ken naipakamu kadagiti MSME owner dagiti programa kasi iti tulong MSME Solution Suite ken Lifting MSMEs Lending Program. Ti sulong MSME Solution Suite ket mangpapartak iti panagbayad dagiti consumer, panaggatang da iti kasapulan ti negosyo, ken panangpasweldo ken government payments dagiti empleyado da. Kabayatan na, nangisayangkat ti Ilocos Center for Health Development ti Tuberculosis Control Program ti maysa a TB Active Case Finding Activity ijay Dagupan City Jail tapno malapdan ti panagraira ti nasao a sakit. Pasat daytoy iti nationwide ACF activities kas panakikaykay sa ti World TB Day. Panggap ti nasaong aktibidad a maamuan na dagos ti kaso ti tuberculosis a may bilang a high risk dagiti correctional facility. Babaan iti nasapa a panakaduktal, manamnama may paayan a dagos ti umdas a panakaagas dagiti naapektaran nga individual, ken malapdan ti agtultuloy a panagwaras ti sakit. Dianne Monica Tucay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.